Kabu hpa kamu kaja kaw na, dahpawt kalang mi yawng hpe ngwipyaw ai manam ngu bai shakram dat ai. Ya dahpawt gaw anhte Wenyi a asi masum ngu ai hpe anhte bai jawm myit yu ga. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Le wa se bat gaw Wenyi a asi, tsawra ai langai, kabu gara ai lahkawng hpe tsun lai wa sai. Ya dahpawt gaw, Galati laika daw kaba 5 kaji 22, Wenyi a asi chyawm gaw tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai. Asi masum ngu na gaw ngwipyaw ai lam rai nga ai. Wenyi a asi masum, ngwipyaw ai ngu ai ga si hpe English kaw gaw peace ngu na lang tawn da ai. Yang gaw peace nga jang gaw, grai ngwipyaw simsa ai lam hpe, shada da, ga li ga law ai lam n nga ai sha, ngwipyaw ai lam ngu ai hpe anhte grau nna chye na shangun ai. Ga shaka ningnan a ngwipyaw ai lam ngu na tsun ai shaloi gaw, shinggyim masha a myit mang ai atsam marai langai rai nga ai. Shing n rai na, Wenyi a mai kaja ai lam ngu ma lu tsun ai. Ndai gaw gara hte grau nna matut mahkai nga a ta, ngu jang e, mara dat ya ai ngu hte matut ai re. Ndai npawt nhpang gaw mara dat ya ai lam rai nga ai. Ya, Roma laika daw kaba 15 kaji 13 hti na, ya, chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam hte myit mada ai lam hta, nanhte gumring gumrat wa lu myit ga, myit mada npawt rai nga ai Karai Kasang gaw, kamsham ai hta e chyeju hte ngwipyaw ai amyu myu nanhte hpe jahpring tsup ya mi ga law. Dai ngut jang, Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 7 hpe hti na, shaloi, chye chyang ai nyan yawng hta grau ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hta, nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bausin na ra ai. Ya ndai gaw hpa baw ta, mi shinggyim masha hte Karai Kasang gaw hpyen rai mat ai. Hpa majaw hpyen mat ai nga jang e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 gaw e, Karai Kasang gaw namsi hkum sha ngu na tsun ai re ai. Rai timung, lapu gaw sha u n si ai ngu na tsun ai. Shinggyim masha gaw ndai lapu a ga madat na sha kau ai. Dai shani kaw na, shinggyim masha gaw lapu ngu ai Satan a ga madat mat ai majaw gaw, Karai Kasang hte hpyen rai mat ai re. Ndai hpyen tai mat ai hpe, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa si hkam nna, Karai Kasang hte masha lapran e pri nyen hkra, ngwipyaw ai lam lu hkra, bai gaw gap ya ai. Dai majaw gaw, ndai gaw e, Yesu Hkristu hta e anhte lu la na, ngwipyaw ai gaw Karai Kasang hpajang da ya sai re. Dai majaw, anhte a myit masin, anhte a myit mang ai lam Madu Yesu myit ai hku myit na, i ndai ahkyak ai lam kaba rai nga. Dai majaw gaw, masha hte Karai Kasang a hku hkau lu mat ai, kanawn mazum lu mat ai lam gaw, ndai ngwipyaw ai lam kaba hpe shabyin ai gaw, Karai Kasang a mara dat ya ai kaw na hkam la lu ai lam rai nga ai. Karai Kasang hte ngwipyaw ai lam lu la ai masha gaw, masha kaga hte kanawn mazum wa shaloi, laklai shai mat ai, mara dat ya lu mat ai, ngwipyaw ai lam hpe shi matut nna, bai hkrang shapraw sa wa ai re. Roma laika daw kaba 14 kaji 17 hte 19 hpe hti na, kaning rai nme law, Karai Kasang a mungdan gaw sha sha lu lu rai na hku n re ai sha, Chyoi pra ai Wenyi e dinghpring ai, ngwipyaw ai hte kabu gara ai rai nga ai. Kaji 19, dai re ai majaw, ngwipyaw ai lam hte shada da sharin hkang na lam hpe anhte hkan shut nga ga ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang hte anhte ngwipyaw ai lam lu la ai ni gaw, masha shada da kanawn mazum ai shaloi mung, mara raw dat hkat ra ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang a mungdan ngu gaw, sha sha lu lu pyaw pyaw rai na nga ai lam hpe tsun ai n re ai. Ndai Madu Karai Kasang hte masha mahku mara mat lu ai lam, mara dat ya lam hkam la lu ai ngwipyaw ai hta anhte asak hkrung na matu, ndai gaw anhte hpe tsun sharin nga ai re. Dai majaw dahpawt mung, Karai Kasang a ngwipyaw ai lam ngu ai, mara dat ya hkam ai asak hkrung lam hta matut na hkawm sa ga law. Madu hta.